Vive la grève générale. Ils s'embrassent au mois de janvier car une nouvelle année commence. Mais depuis des éternités, elle a pas tellement changé la France. Passent les jours et les semaines, y'a que le décor qui évolue. La mentalité la même, tous des tocards, tous des faux culs. Ils sont pas lourds en février à se souvenir de Sharon. Des matraqueurs assermentés qui fignolèrent leur besogne. La France est un pays de flics, à tous les coins de rue en a 100. Pour faire régner leur public, on assassine impunément lorsqu'on exécute au mois de mars. De l'autre côté des Pyrénées, un anarchiste du Pays Basque pour lui apprendre à se révolter. Il crie, il pleure et s'indigne de cette immonde mise à mort. Mais oublie qu'en France, l'Elysée fait pire encore. On leur a dit au mois d'avril à la télé, dans les journaux, de pas se découvrir d'un fil que le printemps c'était pour bientôt. Les vieux principes du 18e siècle et les vieilles traditions débiles, ils les appliquent tous à la lettre, ils font pitié ces imbéciles. Ils se souviennent au mois de mai d'un sang qui coule à rouge et noir, d'une révolution manquée qui faillit renverser l'histoire. Je me souviens surtout de ces moutons qui, effrayés par la liberté, s'en allèrent voter par millions pour l'ordre et la sécurité. Ils commémorent au mois de juin un débarquement en Normandie. Ils pensent aux braves soldats ricains qui venaient se faire tuer loin de chez lui. Ils s'oublient qu'à l'abri des bombes, les Français criaient vive Pétain, qu'ils étaient bien planqués à Londres, qu'il n'y avait pas beaucoup de gens moulins. Ils font la fête au mois de juillet en souvenir d'une révolution qui n'a jamais éliminé la misère et l'exploitation. Ils s'abreuvent de balles populaires, de flonflons. Ils pensent oublier dans la bière qui sont gouvernés comme des pions. Au mois d'août c'est la liberté, après une longue année d'usine ils crient vive les congés payés. Ils oublient un peu la machine, en Espagne, en Grèce ou en France. Ils vont polluer toutes les plages et par leur unique présence abîmer tous les paysages. Lorsqu'à la rentrée ils commémorent les victimes du 11 septembre, ces milliers de morts et les décombres finis en cendres. L'impérialisme américain faut pas toucher, tant pis s'ils assassinent des millions d'enfants irakiens. C'est pas grave, faut pas le juger. Fini les vendanges en octobre, le raisin fermente en tonneaux. Ils sont très fiers de leur vignoble, leur côte du Rhône et leur Bordeaux. Ils exportent le sang de la terre un peu partout à l'étranger. Leur pinard et leur camembert, c'est leur seule gloire à ces tarés. En novembre au salon de l'auto, ils vont admirer par milliers le dernier modèle de chez Peugeot qu'ils pourront jamais se payer. La bagnole, la télé, le tiercé, c'est l'opium du peuple de France. Lui supprimer c'est le tuer, c'est une drogue à l'accoutumance. En décembre c'est l'apothéose, la grande bouffe et les petits cadeaux. Ils sont tous aussi moroses mais y a de la joie dans les ghettos. La terre peut s'arrêter de tourner, ils rateront par leur réveillon. Moi je voudrais tous les voir crever, étouffés d'un dos marron. Voici bien sûr le dernier couplet, c'est l'histoire de France, écrite presque au complet. En 61 par Renault, à l'adolescence. L'Hexagone 2026, après couvre-feu et confinement. Passe sanitaire avec les meilleurs sentiments. On empoisonne le peuple avec des vaccins expérimentaux. On suspend ceux qui refusent le lavage de cerveau. Apparemment toujours rien n'a changé, c'est les mêmes qui ont le pouvoir. Le MEDEF en train de siéger, faut le savoir. Les licenciements collectifs se multiplient, le chômage atteint des records. C'est la loi des patrons qui établit les lois encore, la retraite on lui dit adieu comme la sécurité sociale. Fallait pas s'étonner messieurs, après 20 ans de gauche libérale. La classe ouvrière va se réveiller, seule solution. Une fois organisée, ce sera la révolution. Elle va faire tomber le système pour une autre société, plus juste et plus humaine, libre, open source et plus sociale. Vive la grève générale.